Baikkan mas, biar bisa 2 jalur. Lalu lintas padat merayap, namun tetap lancar. Teman-teman kita dari Polsek Kayan Tengah selalu memonitor nih demi kelancaran lalu lintas di jalan pasca banjir. Belum bisa ditinggalkan. Tetap rebutan jalan kalau 1 jalur. Begitu selesai banjir, tak kira kita sudah selesai tugasnya lah. Masih ada aja. Habis orang bertamparan karena diatur 1 jalur. Sama-sama mau pengen cepat. Hah? Ya, kira sudah selesai. Yuk terus.
antena mawi. Makanya diupayakan dari dua jalur. Takian jalan. Lalu lintas sore ini padat, namun tetap lancar. Karena ada teman-teman dari Polsek yang atur lalu lintasnya. Kalau tidak ada, ya tetap semangat demi kelancaran bersama. Hati-hati, jangan laju. Belum gitu apa Mas? Ya? Belum danau lagi lah. Belum. Nyetal ya. Tunggu kering. Tapi sudah diukur kemarin. Berapa anunya ukuran? Kan ada tulisan. Yang mana? Jiko Mas, jika sempit kan ini nah, jadi keren hijau lah. Hijau Pak. Iya itu. Sebelah kiri hijau rusak. Ya di sana tuh yang kalau sini nanti lancar setelah ini. Orang berpikir dari arah hilir lewat itu, kalau apalagi mobil kecil, batu besar-besar.
kasih. Nah, TG hadiah. Minuman berenergi. Barakula Jim Halau. Saya dapat hadiah satu. Dapat juga kak Mas? Biar sehat. Alhamdulillah biar sehat nih. Sama jaga kesehatan. Dari saudara-saudara yang melintas nih, ada kepedulian, dikasih minuman energi.